天氣熱翕翕，歐洲上億人當咧遭受高溫，法國是重災區之一。這幾工出現有史以來六月上蓋熱的紀錄，巴黎就超過40度啊！民眾三更去買電風睏公園，這病院的急診也攏是規个客滿人，甚至政府下令禁酒，希望會當減輕醫護人員的負擔。啊，若市政廳甚至共這結婚的禮堂改做是有冷氣的公共空間。巴黎一間電子產品商店付錢時陣，每人手提一台電風，半點鐘就袂了了。 Paris, comment, au-delà de 25, c'est juste l'enfer sur terre. Les transports, c'est juste catastrophique. Non, je dors pas bien, mais je pense que je suis pas la seule. Enfin, on doit tourner tous là, quoi. C'est juste horrible. 日時搶電風，暗時搶草埔仔。巴黎出名的小王山坪公園，愈暗愈鬧熱。有人設吊床，有人鋪野餐櫥仔，啊，閣有人直接紮充氣床佮枕頭，準備欲佇公園踮到半暝，甚至睏到早起。 C'est sûr qu'avec bébé, c'est toute une logistique différente. Donc je pense pas que je dormirais à la belle étoile, mais en même temps, c'est si j'avais aucune alternative confort thermique entre nous deux, ça nous gênerait pas. Et puis vu que le parc des Buttes-Chaumont est déjà 巴黎緊急的閃熱中心差不多倚近客滿，當局共結婚禮堂等公共空間改造有冷氣的閃熱場所，提供予民眾閃高溫。另外一方面，戶外救護人員替一个著痧的患者架設緊急降溫的浴缸仔，協助降低體溫。總統馬克宏呼籲民眾最好保護，加補充水分，避免戶外活動。 Mais on ne s'adapte pas à un pic qui n'a pas d'équivalent aujourd'hui en Europe et qui n'a jamais eu d'équivalent dans notre histoire, c'est-à-dire un pic caniculaire qui dure aussi longtemps et qui est à 15 degrés au-dessus des normales saisonnières. 巴黎救護系統接到心臟停氣案件，24點鐘內增加到平常時的4倍，病院差不多客滿。法國政府共健康警戒提升到最高等級，要求病院增派人員，閣宣布巴黎部分公共場所禁止啉酒，以及販賣酒精飲料，希望降低酒精引起脫水，抑閣著痧風險，減輕急診的壓力。禁令會佇拜五佮拜六中晝12點有效，持續到隔轉工早起7點。同時呼籲少年人暫停走錶佮劇烈運動。公視新聞，陳秋梅編譯。